Perubahan ada nih si Buluk nih. Emang kudu dinasihatin. Berdua bangke masih main slot juga. Nggak ngerti nih anaknya. Jackpot, jackpot, jackpot. Ya, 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 ya. Aduh, nggak kena lagi. Aduh, dikit lagi, dikit lagi, dikit lagi. Wede, wede, wede. Wede, wede. Ya. Aduh, dikit lagi nggak kena lagi. Dikit lagi jackpot lagi. Aduh, kalah lagi gua. Cari lagi deh. Ah, keluar nih jackpot, jackpot, jackpot. Assalamualaikum. Ya, kayak kena lagi. Assalamualaikum. Masya Allah. Wede, wede. Buluk. Main apa tuh? Ustadz mau tahu-tahuan. Ustadz mah nggak tahu. Udah, diem aja. Lo, gue sebagai ustadz di sini wajib nasihatin lo. Lu mau begini aja. Dua tua bangke. Ah, Ustadz berisik. Ini lagi main, Tat. Ustadz juga perlu tahu. Ngerti gue ngerti. Lu tahu nggak nih orang di luar sana? Ini gara-gara ini nih. Orang pada belangsat. Ada yang sampai gantung diri. Eh, Ustadz so tahu. Temen saya banyak Ustadz. Nggak kayak gitu, biasa aja. Nah, Ustadz cuma belajar ikro aja belagu. Eh, Ustadz, nih. Saya lagi main slot. Kalau saya menang, Ustadz saya bakal bagi. Dah, pokoknya Ustadz diem aja deh. Nggak usah banyak ngomong. Ya, nggak usah nasihatin saya. Ustadz di masjid aja. Udah susah dinasihatinnya. Ustadz, belagu banget tuh jadi Ustadz. Biar jadi Ustadz aja belajar kalau tidak lulus. Mendingan gua main slot. Tuh, kalau menang, gua jadi orang kaya. Dikit lagi gua menang. Kemana lagi nyari duit ya? Gua mesti jual sisa tanah babe gua. Ada si Buluk nih. Gua temenin dah. Bu, bu. Lok. Lah, dia bengong aja ini. Tenang banget romannya. Jangan-jangan lo jadi miliuner nih. Apaan sih, Le? Malah lu gua karbit. Ini gua kalah. Gua lagi kalah ini. Le. Eh, gua transferin, Le. Gua habis saldo gua, Le. Luk, buluk. Yang kemarin aja lu belum bayar. Ini lu mau pinjam lagi sama gua. Kebangetan amat sih lu. Le, Le. Ini kalau gua menang, gua bakalan gua ganti 4 kali lipat, Le. Bener, Le. Gua kalau menang gua ganti. Beneran lu? Bener, bener, bener. Lu gantiin ya? Iya, Le, swear, Le. Lu butuh berapa? Gua nggak banyak-banyak, Le. 10 juta, Le. 10 juta? Tenang, gua transfer buat lu. Bener, Bentar. Le, Kak. Transfer dulu, Le. Kalau menang, Le, gua bisa kaya, Le. Udah, Le. Udah tuh gua kirim. Lu lihat Wah, dah. Udah masuk, Le. Terima kasih, Le, kayak. Sekarang lu main lagi yang bener, biar menang. Pasti, Le. Ntar gua bagi ya. Makasih banyak. Udah masuk, Le. Gua main lagi ya. Mau main kayak lu nih. Iya, iya. Aduh, gua seneng banget. Gua main lagi. Le, Le. Lu lihat. Itu, Le. Wede, wede, wede. Iya juga lu itu. Cocok itu yang ada pantat. Wah, mulai nih. Ah, masuk nih, Wede nih. Masuk, Ya. masuk, masuk. Fokus, fokus mainnya. Lagi pada ngapain nih? Pasti lagi pada main slot. Depo-depoan nih. Dia depo-depo. Orang kita ini ya, depo Gara-gara kereta. apa? Ya. Depo Tuh. kereta. Temen aye si Momon cerita sama gua. Kasian tuh, Bang. Mumun mah urusan Mumun. Ngapa ke gua? Ganggu gua aja lu. Gua nih lagi main slot ya. Kita lagi main Iya, slot. gangguin Ngapain? aja lu. Apa urusannya? Lah dia galau mulu, Bang. Cerita sama gua, Bang. Kasian, Bang. Di PHP-in mulu. Pakai acara mau dibeliin motor, HP baru lah, apalah. Hah, cuman bohong doang PHP. Pasti lu nih biang keladinya. Senyum-senyum, cengar-cengir lagi. Buluk, gua kagak mau tahu. Tadi yang pertama Mumun yang gangguin, sekarang temennya si Mumun. Lu mesti gantiin duit yang udah lu pakai. Ya, Lek, lu jangan dengerin, Lek. Bodo amat. Lek, Eh, Lek. Lu ganggu gua aja lu. Gua lagi main slot, tau nggak? Kalau gua lagi bisnis, tau nggak? Bisnis-bisnis apaan tuh? Main judi. Ntar juga kalau gua udah dapet, gua kaya, lu gua bakal bagi. Kayak-kayak dari Hong Kong. Ganggu gua aja lu. Masa dari kemarin PHP mulu sama si Mumun tuh? Berarti lu kagak gablak duit, Bang. Ah, gak nyaman di mari. Kemudian gua merah, pergi. Hah.